Hola pelado, el día de hoy nos encontramos en la noche más fría del año. ¿En cuántos grados estamos, Alejandro? 15, ¿Y cuánto de humedad? 75 creo. Está Sí. ¿Qué vamos a hacer ahorita con las hojas? a escribir los deseos, lo que uno quiere alcanzar. ¿Ya tenés pensado qué es lo que vas a hacer? Sí, ¿Lo que vas a escribir? sí. Ya. Comencemos. Bueno, ahí está Alejandro escribiendo sus deseos. Obviamente deseos que no voy a mirar porque así no funciona. Pero vamos a ver qué le va a tocar mañana. La dinámica consiste, voy a decirlo dinámica, en 3 papeles según lo que nos cuenta TikTok. Así que al año, si seguimos juntos, vamos a contarla. Según dice que en 3 papeles tenemos que escribir lo que queremos manifestar para todo el año, para nuestras vidas. Entonces, antes de dormir, tenemos que ponerla debajo de la almohada y al otro día despertarnos y sacar un bolito, o sea, un papelito. Y depende del deseo que saquemos, pues lo vamos a tener. Y como no nos conformamos con hacer una cosa, vamos a hacer una segunda y probablemente una tercera. Esta segunda consiste, que también lo vi en TikTok, consiste en escribir en la mitad de la hoja las cosas que uno quiere que se vaya, eh, porque antes de las 12 uno tiene que quemarla, porque se supone que esta noche es para que todo se vaya y ya mañana recién quemamos la otra mitad donde ya manifestamos y pedimos lo que queremos. Entonces esta es la segunda. Ahí está Alejandro, está escribiendo a la mitad de su hoja que tampoco lo tiene que decir. Bueno, aquí ya hemos terminado. Alejandro tiene ahí sus 3 deseos. 3 deseos para la noche. Y lo que es para ahora, a ver, mostrarlo. Tenés ya la mitad. Y de igual manera. Entonces, ya estamos listos para esta noche. Falta lo último y se lo vamos a mostrar. Bueno, aquí estamos encendiendo el incienso. Esto para limpiar nuestra monedita. Ya. No dejes de grabar. Bueno, vamos con las monedas. 2 monedas vas a poner. Una, pues. No, es que tiene que ser de mi billetera. Ah, ya. Bueno, yo les voy a contar, a ver, allá. Yo les voy a contar un poquito de mi triste historia del día de hoy. Me vetaron del banco. Ha sido un día muy triste para mí. Es el banco donde yo... acá está mi moneda, perdón. Tengo déficit de atención. Es el banco donde yo empecé ahorrando, hice todos mis trámites ahí y por no declarar unos movimientos me cerraron mi cuenta, me dieron el cheque y como para que digan no volvás más por aquí, me dieron hasta con los centavos. Me dieron 2 de 10 centavos. Y justamente ¿Se apagó? hoy, no, es que está grabando. Y justamente hoy le di la otra a mi compañera. Yo voy a poner esta, la voy a limpiar. Yo creo que esta moneda, yo creo que este ritual que estamos haciendo va a ser de beneficio, va a ser de prosperidad. Por eso le vamos a pedir a San Juan en esta noche que todo el año nos vaya bien económicamente. La voy a poner al sereno en un platillo y ahora le toca a Alejandro purificar su moneda con San Juan del Dinero, se llama este saumerio, ¿ya? Dale, Ale. Bueno, a mí me toca hacer mi limpio la moneda para que sea todo próspero, todo de buena fe y que todo nos salga bien para que así podamos seguir mejorando como persona, salud, todo. Y vamos a pedir prosperidad más que todo. Eso. Chiques, aquí con nuestras moneditas ya limpias.
Le vamos a enseñar el proceso de cómo ponerlas. No sé si pueden ver que está muy nublado. Consiste en que vamos a poner nuestra fichita, le vamos a dar un beso, la vamos a poner ahí en el platillito, pueden ver, va a estar debajo del sereno y mañana en la mañana tenemos que venir por ella y dicen que si está húmeda hasta que vengamos por ella, vamos a tener buena suerte. Así que vamos a esperar que esta monedita, bueno, nos dé la suerte y diferenciarla con Yurex o con marcador, con lo que sea, para ponerlas en la billetera y que sea nuestro amuleto para el próximo año. Así que pasémosla y la vamos a poner eso, y ahí, como la pueden ver, ya vamos a esperar. Bueno, ahorita nos encontramos yendo al barrio San Juan, que aquí en Trinidad, Beni, Bolivia, es tradicional que se haga panchito y se tome su café. Ahí podemos ver esto de su café y panchito. ¿Cómo? Por raza, caminó. No, nunca. Quisiera así. Gorda, ¿cómo será eso? Por si acaso también se pisan las brasas, se saltan las fogatas. Son tradiciones y costumbres que tenemos. Ya vamos a llegar al barrio, nuestra poderosa alcaldía. Y ya estamos llegando, gente. Pasamos este puente. Por si acaso es barrio San Juan, porque tenemos nuestro arroyo que, por no concientizar a la gente y por la gente que no lo quiso preservar, se encuentra bueno en condiciones que no nos podemos meter, pero cuentan que hasta hace pocos años la gente todavía iba y se bañaba al arroyo porque ahí llegaban las embarcaciones. No sé si... Uy, ¿se ve por la luz? No, aquí podemos ver a la gente ya saliendo con su sucumbé. Me están buscando. ¿Por pensión? Ajá. Lo buscan por pensión, Sí, dicen. por pensión. Lo van a apresar. Resulta que aquí en mi pueblo, en Trinidad, Beni, Bolivia, yo espero la verdad que podamos progresar, donde los creadores de contenido pues puedan hacerse ver y que puedan ser remunerados, digamos, ¿no? De una u otra manera. Aquí empezamos, miren, mostrando los puestos y nuestro poderoso arroyo. Miren cómo lo adornan. La gente viene a tomar su cumbé porque hace un frío. Miren esta parejita, no la puedo pasar desapercibida porque está empanadeando en pleno frío. Y Alejandro no me empanadea. Viva Bolivia. Miren, full pichifón. Ay, por si acaso también acenjado, aquí nos encontramos al poderosísimo director El cementerio. Yeah. Bueno, aquí en el barrio siempre encontramos a las amistades. Bueno, aquí llegamos a ver al santito, está la gente, está el cabildo. Creo que esperan hasta las 12 de la noche, si no me equivoco. Están las mamás. Ahí miren, este es el santo. Tiene su chocita, está con luces. Y justamente está... ¿Qué le podemos llamar a eso? ¿Un vestido? ¿Una túnica? Animal print. Ahí está una niña observándolo. Y vamos a caminar más para acá.
A ver si alguien nos puede dar alguna información. Okay. Bueno, nos encontramos aquí con una mamá. Nos va a explicar por qué nos encontramos aquí, por qué estamos velando, qué se le puede llamar a esto y por qué bailan. Buenas noches para todos, ¿no? Bailamos porque se recuerda el Santo San Juan, ya el Santo San Juan Bautista. Participamos todos los años, venimos a participar aquí, ¿no? Y a degustar ricos cumbés. Bailamos, digamos, por devoción a él, al santo, ¿no? Y siempre, todos los años se recuerda la fiesta de aquí de este barrio San Juan, ¿no? Y nosotros somos invitadas, nosotros pertenecemos a una agrupación de bailadoras de mamita de la Hermandad Virgen de Loreto. Perfecto, muchísimas gracias. Ahí podemos ver nuestra cultura, nuestra tradición, cómo la vivimos. Se va a servir, se echa clavo de olor, canela, luego la vainilla, huevo criollo, se va a servir eso ya cuando está por el hierve se apaga, ya se echa el alcohol ya con el azúcar. Al gusto del cliente, y hay uno más fuerte, otro más simple. Ahorita la van a probar, está buena. Gracias. A la gente preparando, porque esta noche se la pasa en familia. Infaltable leche tigre, sucumbé, jado, choripán, todo. Y la familia, punto clave. Andro ya tiene la leche tigre y vamos a tomarla. Nuestro primer trago de la noche. Bueno, está linda. Tiene, como dijo el señor, se siente clavo de olor, ¿no? Se siente harto la leche. Siento una textura. ¡Ay! Es la nata de la leche. No sé si la puedo mostrar. Ahí no sé si pueden ver. Tiene harta nata. Eso quiere decir que no está adulterada y obviamente tiene su singani, ¿no? Que es a gusto. Vamos a seguir explorando nuestro poderosísimo barrio San Juan. Bueno, miren la gente, ustedes saben, no perdemos el tiempo y vienen a instalar los negocios, los stands donde podemos encontrar utensilios, teres, elaboración con madera, llavero, manillas, collares, gafas, todo lo que se puede encontrar en una feria. Bueno, miren, aquí tenemos un puentecito que conecta a otra calle, justamente pasando nuestro río San Juan. Tenemos la placa que nos dice que fue la Junta de Vecinos San Juan expresa un sincero agradecimiento a las siguientes personas que hicieron realidad el tan anhelado puente turístico San Juan. Podemos ver las placas y las personas que atribuyeron a este puente turístico de San Juan. Y justamente aquí vemos también la obra ejecutada durante la gestión del directorio. Así que vamos a pasar al puente. Pasemos, tiene su cosita. Gracias. Miren, chicos, hay una parada, por si acaso esta ave está preservada en Bolivia. Uy, primera vez que paso por este puente. ¿Vos? Primera vez. Y eso que venía a jugar acá. Aquí vienen una parejita. Saludos, chicas. Bueno, no, hermano. Bueno, no me huyan, por favor. No muerdo. Vamos a ver. Y conectamos a otra calle. Y allá están unos vecinos caminando. Mientras tomamos nuestra deliciosa leche de tigre. Bueno, cabe recalcar también que aparte de venir a explorar y
y ver lo que nos trae esta fecha. Estamos igual que ustedes que nos están viendo y venimos a saber. Así que más adelante vamos a ir al Cabildo y nos vamos a informar mejor qué se recuerda y por qué bailan, cuáles son los milagros o cómo es el tema, ¿no? Porque si bien siempre, todos los años se hace, pero muchas personas desconocemos el por qué o qué es lo que pasa, pero eso en unos momentos lo vamos a saber. Por si acaso es mi primer video, no me juzguen. Comentar un poco sobre la cultura, las tradiciones y lo que ha vivido. Ella está escribiendo un libro justamente sobre nuestras costumbres, así que adelante, por favor, coméntenos sobre el barrio, sobre lo que se hacía y por qué se celebra esta fiesta tan esperada. Bueno, comentarte que yo en primer lugar soy del barrio San Juan. Aquí me crié en el 1969. Durante mi época de niñez es un barrio muy populoso, ¿no? Llamado el barrio San Juan, donde se realizaban las tradicionales fogatas y juegos tradicionales, ¿no? Durante la noche de San Juan, ¿qué hacíamos nosotros, por ejemplo? Los corrales, poníamos nuestros corrales, cada niño, cada persona, cada jóvenes, y al otro día mirábamos si nos salía patas de gallina, éramos granjeros de cerdo o de ganado, digamos, ¿no? Entonces, diferentes juegos recreativos, nos cortamos el pelo, pero lo más importante era que al otro día de San Juan también las señoras mayores iban casa por casa y nos guasqueaban para que nosotros crezcamos. También teníamos por costumbre cortarnos las pestañas, el pelo para San Juan después del 24, pero lo más impresionante siempre fue el protagonista de San Juan fue la fogata, ¿no? Nosotros hacíamos colas para saltar en las fogatas ahí, luego pisar las brasas, que también fue parte de mis tradiciones. A las 12, si tenés por fe, no te queman, simplemente que al otro día te llenas de ampollas, digamos, ¿no? Pero en sí hemos pasado lindos tiempos, ¿no? Entonces para mí es súper importante poder participar de las tradiciones y costumbres de este populoso barrio. Para el 2007, debido a una ley, se prohíbe por la protección del medio ambiente, se prohíbe la fogata. Es entonces que se realiza la Feria del Sucumbé, hoy en día constituida en una de las ferias muy importantes de acá del departamento del Beni, en la ciudad de Trinidad. Se la puede catalogar como la segunda o la tercera actividad más importante del departamento después de la FECO Beni, que concentra mayor número de visitantes. Hace 2 a 3 años saqué unas estadísticas más o menos de la cantidad de leche que se puede vender, ocupando casi 2.000 litros de leche para el consumo y la venta del sucumbé. Aquí se realiza un concurso del sucumbé más lindo que hay en la feria. Entonces, para nosotros es súper importante poder aportar con las costumbres y tradiciones, rescatar nuestros valores culturales. Bueno, yo como escritora estoy constantemente realizando y haciendo un seguimiento a estas actividades importantes que para mí son de suma importancia para poder plasmar a través del arte literario, ¿no? Para el año, Dios mediante, finalizaré un libro que se llama San Juan, Costumbres y Tradiciones, ¿no? Va a ser de gran aporte para rescatar los valores culturales de aquí, de este barrio tan populoso y muy concurrido. Hoy en día concentramos aquí el Santo San Juan, que en realidad hay 2 santos, ¿no? Debido a que, bueno, igual como en la parte política siempre estamos casi divididos, pero lo importante es que participamos también. Entonces toda la costanera, como ustedes pueden ver hoy día, no solamente hoy día, desde ayer ya tuvimos la afluencia de visitantes. El día de mañana continuamos y otros días más. Entonces vamos a tener durante unos 3, 4 días la participación de la población que viene a degustar el delicioso sucumbé, no solamente
ejemplar que, bueno, está rescatando los valores de escribir, ¿no? Ya que en esta sociedad nadie quiere escribir y nadie es amante de su cultura. Muchísimas gracias por sus palabras, gracias por la información y nos puede seguir en el canal de YouTube. Gracias, señora. Estamos felices ahora, ¿no? Esta noche de San Juan, que cumple 55 años en nuestra zona. Y bueno, es el lugar de los sucumbeses, ¿no? La fiesta de los sucumbeses. Estamos haciendo estos sucumbeses ricos. Preparamos leche de vaca pura, con canela, clavo de olor y huevo, ¿ya? Y eso bien hervida y luego se bate, ¿no? Y sale una espuma espesa, riquísima, ¿ya? Y bueno, eso se vende a los clientes que vienen y les gusta mucho, ¿ya? Felices por nuestra fiesta y gracias por la visita, ¿no? De todos ustedes. Gracias, señora. Bueno. Ok, gracias. Agradecemos a la visita acá a nuestro barrio, agradecemos apoyar a lo que es el emprendimiento de cada uno de los vivientes de la zona que hoy día han sacado lo que es su emprendimiento, que es el sucumbe. Y gracias por la visita. Ya, perfecto. Bueno, ahí me están sirviendo mi delicioso sucumbe. Miren, así. Mire este sucumbe de espeso, natural. Cero adulteración, ¿no? Sí. Así todavía. ¿Su pareja? Hacemos acá. Es mi mamá. Ah, yo su vengo mamá. de la provincia de Marván también. Es mi hijo. Y mi familiar Es mi aquí. hijito, el mayor. Aquí mi familia vive en el barrio San Juan. Son los 55 años, ¿no? De aniversario aquí en el barrio. Muy contento. Hace rato recibimos la visita del alcalde de aquí, el ingeniero Mauricio, igual del gobernador, ¿no? Estuvieron visitando y siempre es costumbre de aquí, tradición ya de todos los vecinos. Salen nomás a agarrar y con su mesa, a hacer sucumbe, por eso es la feria de sucumbe, no contento y agradecido también por la visita de todos los trinitarios, de todos los amigos, los parientes que han venido. Eso te da realce, ¿no? Para que sigan vivas las costumbres aquí en Trinidad, especialmente en este barrio. Gracias por la asistencia. Perfecto, muchísimas gracias. Feliz de usted estar con su mamita, ¿no? Ok, gracias. Gracias. A tomarlo. Más contento por las visitas que vienen, ¿no? Y nos visitan. Gracias. Bueno, aquí estamos con mi guía turística de este barrio. Nos hemos encontrado a Peloncillos. Peloncillos, saludar. Estamos aquí con Pelón. ¿Disfrutando de sucumbe, no? Siempre. Bien, Pelón. Y bueno, también me he encontrado una queridísima amiga aquí con su sucumbe. Lo han hecho. ¿Cómo te sentís? Ay, mi guía, mi productor que no hace nada. Pero aquí estamos felices, jóvenes, llegamos al final, ya había un conjunto y eso era chupa. Y por lo que nos comentan, dice que se sigue hasta mañana, hasta el domingo, ¿no? Hasta el domingo es la joda en el barrio de San Juan, Pelón. O sea, esto es solamente el comienzo. Bueno, jóvenes, nos hemos venido aquí a una cuadra del Cabildo, donde es la iglesia. Nos dicen que aquí es donde saltan las fogatas. Así que vamos a ver quién es el valiente que la salta. Van a saltar la fogata. Tú primero. Los dos. Dale. Eso. E ida y vuelta, miren. ¡Uy! Así se celebra San Juan. Ahora, ¿por qué estás vestido, ah? Porque he bailado gacho. Bien, sos el Achu. ¿Dónde está tu mascarita? Ah, ya, listo. Cabildo, el gran cabildo indigenal. Miren, jóvenes, podemos ver. Esta es la mascarita del Achu. ¿Viste mi especialidad como yo soy? Vamos a poner más para acá. ¿Qué especialidad ni yo? Esta es nuestra famosísima máscara del Achu. Bueno, Alejandro quiere que salte, pero yo no voy a saltar. Vamos. No voy a saltar. Salte. Voy a esperar Que salte. a que la del Que cabello. salte, ¿viste? Que Saltemos. salten las dos, salten las dos. Me da miedo, oye. Bueno, ¿te vas a caer? ¿Cómo te salgo? Ay, ya vamos a ayudar así. 1, 2, 3.
Bueno, salté. Salté. ¡Ay! Aquí está mi compañerita. ¿Cómo te llamas? Natalie. ¿Cuántos años tenés? 9. ¿Y siempre saltás? ¿Primera vez? ¿Primera vez que la trae, señora? Sí, primera vez que la traigo a ella. ¿Ya había saltado? Ya había saltado. No me esperaste. Y lo podemos ver a nuestro tata. Va a poner más leña al fuego. Bueno, ahorita estamos aquí cerquita de la fogata porque realmente es una noche muy fría, muy húmeda y el calor de las brasas, del fuego, calienta. Peor soltarlo pelado, ¿saben qué? Es súper 100% recomendable. Bueno, llegó la ley. ¡Uy! ¡Salte! ¡Salte! ¡Que salte! ¡El que no salte, masita! ¿Qué quiere usted? No, que salte pues. Creo que salte. ¡Eso! Aquí nomás, pues. Ya, ahí está. ¡Tienen que saltar! ¡Vuelta! Una más, falta. ¡Falta una más! Una más. Bueno, jóvenes, ahorita en las brasas vamos a quemar nuestro papelito, que ya lo tenemos con Alejandro. Alejandro, muestra otro papelito del que vas a quemar. Vamos a quemar lo que queremos que se vaya. Bueno, Eso. que fluya, que se vaya. No sirve. Y ahorita lo vamos a quemar ahí en las brasas. Y mañana nos toca quemar el de las cosas positivas, en lo que queremos. Ahí ya lo pusimos. Van a saltar encima de ellos. Bueno, ahí lo están esparciendo ya. Se acercan las... Se acercan ya las 12 y lo están esparciendo. Así que vamos a ver qué es lo que pasa, qué es lo que hace. Están los pelados. ¿Quiénes van a pisar? Están separando los tizones. Ahí se está. Quiero que saquen la ceniza, porque eso quema. No hay un campo por ahí. Dice que se quema o se saca la ceniza, porque dice que la ceniza es lo que quema.
calentar los pies. No, no los calenté fríos nomás. Pero se animó. Bueno, Alejandro va a pasar. ¡Eso! ¡Vamos! Bueno, hizo algo en el blog. Hizo... No, se me prendió una. Sí, ¿qué tal? Bueno, pelado, yo también. Fue un trato con Alejandro. Si él iba, yo iba, así que voy a darle con todo. Bueno, pelado, la verdad es que fue súper guay. A ver, vamos a enfocarle las patillas a Alejandro. ¿Me muestra tus patas? A ver la otra. Bueno, ¿otra la mía? Espera, venite acá. Yo lo siento que te caen. Bueno, hasta aquí se acabó mi batería y no traje la otra, así que hasta aquí termina el vlog. La verdad que ha sido una noche muy buena y por si acaso el Cabildo queda ubicado a la vueltita nomás del arroyo, digamos. Van a disculpar que no grabé esa parte, pero 100 puntos, así que no se olviden de darle like y suscribirse. ¡Woo! Del Beni Para el mundo. ¡Eso!